بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان على مقام الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحابته الحر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Wadjima zangu wa kiislamu, handani ndo humbushiriyani usiku wema wa baraka. Na umba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ike omwezi wa Ramadhani mtukufu, ngombiriyaoni harumwa wema, wema wa amani, na wema wa imani, hauka ze ndjema mbili izo ngazitarajiwao hosoni mwa Muislamu, yende mbiyo yazitsahe, yatsahe wema wa amani, yahundre tsena na wema wa imani. Yo nde mana ikao wananya, ritsunguwa ulawana no mwezi mtukufu unu, ridje rienshi harimwa yeze épisode ikao ndo ramtsunguliyani harumwa izo, za baliya ya unwani, nde namna ladhimishiwa Muislamu yavirilie zenyi hayati mbili yazienshiyo harimwa ye dunia inu. Au zenyi hayati mbili ikao ndo zatsaulwa ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yadjienshi harimwa iyo. Ndo uhayati wa dunia no uhayati wa akhira. Haizo zenyi hayati mbili izo, hama nde namna ikao ndo rasabiki, razonesa, razipvenua, ngizo muhimu mwanadamu Islamu yazisome, yazijue. Harimwa épisode ya raru ikao ndo raihadithi kabla ya inu, rionesa nukta muhimu, miongoni mwa ze nukta ikao ngazitarajiyo hosoni mwe Muislamu yende mbiyo yazijue. Na ndo mrengezo o uhayati wahahe wa akhira uke mwema. Rionesa harimwa épisode ya pvira yukana, mwanadamu Islamu kana ushinda yarengeze o uhayati wahe wa akhira, illa ndo wakati yadjo usoma, yajue Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Haukana eka mwanadamu Islamu hende mbiyo, hasomo, hajua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wo ndo wakati ikao ngudjo shinda yatekeleze ze awamiri za ndo za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, Jalla Jalaluhu Amma Nawalu. Haizo rionesa yaukana leo yinu, hukana mwanadamu yashinde yazitekeleze, ngeyandzao yazitekeleze namna ikao ndo Mwenyezi Mungu yadjo uka radhi, e namna ikao ndo Mwenyezi Mungu yadjo udjibiwa, e namna ikao ndo Mwenyezi Mungu yadjo uka satisfait. Sha, ngapvo zasaya tsena bidi rizijue baada ya yapvo watukufu, na nde namna ladhimishiwa mwanadamu yaenshi harimwa ye dini yahahe. Watukufu wa Islamu, harimwa ye zama rienshiyo, harimwa ye zama zinu, ngapvo wanadamu wendji ikao ngwaenshiyo harimwa udziro, harimwa ye akhira yahao, au ye dini yahao, hasibabu ya ndrongo mbili, hwenda ndrongo ndraru. E ndrongo ya mwando ndo ukana, o wakati ikao ndo wakahwenda mbiyo, wajue ze awamiri zahe mfaume wao, wazijua he contraire. Au wazisomo hele dingo, sha kwadjazisome namna ikao nditsashiwao yasome. Namnadje mwanadamu Islamu leo yinu, yafanyao ibada baada yapvo, kinyume, baada ya yapvo, badala ukana yadjibiwe, yake furaha harimwa ibada yafanyao, sha nge harimwa huzni, nge harimwa dhiki, nge harimwa taabu, zabari. Na ndo wakati mwanadamu yadjitolea wakati wahahe, yadjitolea haina ikao ndo yakanizo, yaabudiye Mwenyezi Mungu harimwa baada ya wakati, baada pvala, yadjiambiwa kana sha pvala zila wafanya, zila kazidja waridi. Pvala zila ikao ndo wafanya, zila kazidjakiri. Pvala zila ikao ndo wafanya, kazitsina tamba faida itsokao yontsi. Namrenge mfano watukufu, harimwa ye tsumu yahe nisfu Shaaban. Ngapvo wandru wendji, ikao ye o usiku ikao ndo waka ucorrespondre ye nisfu Shaabani, wa ufungu harimwa raha, wa ufungu harimwa kheri, wa ufungu harimwa furaha na raha, haukana wasomesiwa yaukana usiku uwo, wo usiku muhimu, usiku wabidi wafunge, usiku wabidi wadjuhe masihu, usiku wabidi wafanye kadha wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Mwono namna ikao ndo wanadamu waka uyenshi baada wandru wafunge nisfu Shaabani. Ngapvo wandru ikao waka uyenshi harimwa udziro, waka uyenshi harimwa taabu, waka uyenshi harimwa dhiki, zabari, haukana wahundru baadhi ya mafundi, wawambia ukana pvala zila mwafanya zila kazidja waridi, pvala zila mwafanya kamdjazifanya namna ikao ndo ya ladhimu, pvala zila ikao ndo mwafanya, pvala mkaura ndruvu, mkaura mvu za bure, kazitsina faida. Yapvo bo Mngu ahipvendza, mwanadamu Islamu, eka hawaswili daraja iyo, hapvo harendeha harimwa hindri, harendeha harimwa ubabaifu, harendeha harimwa beg, katsudjua e namna ladhimishiwa yaabudiye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Enga mdjua weza djiri, ndo ukana o wanadamu, ikao ndo waenshio harimwa ye beg iyo, waenshio harimwa udziro uwo, wao ndo wanadamu ikao wasomo ye dini, e namna ikao ndo wakahandza. Ayi bimaana, wasomo ye dini mapvareni, sha kwadjasoma ye dini o mahala ikao ndo ya ladhimu. Eka leo Muislamu hadjihantsiza ya ukana, haina fundi ikao ngudjo heya harimwa ze réseaux, haina fundi ikao ngudjo kaza kemba, haina fundi ikao ngudjo pvaya djuba, hamba qala Allahu Ta'ala, wo nde yabidi yarenge nayi, apvo djuwa ya ukana watukufu, edja zinu ngazidjo uhundra, sho wakati ikao ndo mwanadamu yazunguliya, yatsaha ye mwalimu yabidi yarenge naye, ye mwalimu yabidi yasome naye, ye mwalimu yabidi yarenge dini naye, ha mtsunguo mwema, basi edja zinu eka zidja, ye uka tranquille, ye uka harimwa apaisement, za bari, ha ukana e mndru yarenga naye, mndru ikao ngumniko uaminifu, mndru ikao ngudjuo mahala ikao ndo yarenga ye ilmu, ngudjuo mahala ikao ndo yaisoma, no mahala ikao ndo yaidjusa. Basi eka iwaswili daraja iyo, mndru yenshi harimwa amani. Sha leo yenu, emana ikao, owendji harimwasi, ngariabudiao Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, sha pvamwedja na yapvo ngarienshio harimwa souffrance, ngarienshio harimwa doute, za bari ha ukana karitsi swiri nizo ikao ndo rishiyao. Karitsi swiri nizo ikao ndo rifanyao. Haizo, hukana leo yinu mwanadamu yasome ngiyo muhimu. Hukana mwanadamu yarumie izo ikao ndo yasoma ngiyo muhimu. Sha wadjau ngiyo muhimu wakati ikao ndo udjo usoma, usome ndro. Udjuwe mahala ikao ndo usomao, udjuwe namna ikao ndo urumiao, o wakati udjo ka uka harimwa ze application, ngodjo ka satisfait, ngodjo ka mwema, ngodjo ka à l'aise, ze hari hari kazina hudépasse. Sho wakati ikao mbo mwanadamu, haina pvahanu ngwandzo urenge, haina pvahanu ngwandzo urenge, edja zinu ngazidjo uhundra. Watukufu, narangalie le fitna ndziro ikao ndo rienshio harimwa ezama zinu wananya. Ya ukana leo yinu, ngapvo wendji hosoni mwa Waislamu, ikao kwadjahundra bahati wasoma ye dini ya Kiislamu, ngwadjo handza waabudie Mwenyezi Mungu namna ikao ndo ya ladhimu, sha ha masikitifu, ngwadjihundrao ukana badala ukana waabudie Mungu, sha ngwadjihundrao harimwa maasi. Inde ngalo wakati ikao, ndo mndru yakalantsiza mwanadamu ikao, badala ya ukana yamsomese za kheri, ngumsomeso izo ikao ndo zidjo humbalia hwenda mroni. Ngarizienshio, hosoni mwa baadhwi ya wandru ikao, ngwadjidaiyo ukana ngwasomeso wanadamu ye dini, ngwasomeso wanadamu ye za kheri, sha pvamwedja na yapvo ngwahujumuo, ngwadanganyao, zile ikao ndo Mwenyezi Mungu hadjohandza zirengele. Mfano harimwa izo ikao ndo nambao, harimwa emezi yapvira mwono, ya ukana pvwabuha mndru ikao haka hani halaiya harimwa ze réseaux zinu, haonesa ukana ze hadithi za Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, nane mirongozi ya Mtrume alayhi swalatu wa salam, ngiyo sawa na kodjo na najisi. Apvo mndru hama nduwo, ngapvo wandru wendji ikao, ngwarengao ya ilmu naye, ngwarengao zindji naye, o ngari eni, narifanye tasawar, harimwa ezindji ikao nde mwanadamu wo yanika baadhwi ya Waislamu ikao, wadjo handza wadjuwe emfomi wao, wadjo handza wadjuwe ye Mngu ikao ndo yawaumba, wamuabudi namna ikao ndo ya ladhimu, e namna ikao ndo waenshi. Haizo wananya, ngariparanao ya ukana ketsi tosha ukana leo yinu, rende mbiyo risome, ketsi tosha ukana leo yinu, rifanye izo ikao ndo rasoma ha ikhlasi, ketsi tosha ukana leo yinu, baada ridjo uzifanya, rizifanye ndro, zihise apvo. Sha nge bidiyo ridjuwe ye point initial, ndo mahala yabidi, rirenge izo ikao ndo rifanyao, randzao rizifanye ha Mungu, maudu siku ya kiyama, ridje rende raenshi ndro, harimwa kheri na baraka. Watukufu Waislamu, miongoni mwe nuru yahe dini yinu, ye dini yinu, dini ya Kiislamu, inde dini ikao, o ulemengu kamili, wakubaliana ukana yo ndo dini simple, holiho ndo mrumiyo, holiho ndo myeshi, holiho nde ze janibu zontsi pia ikao, ndo zapanga ye dini yinu. Za bari, harimwa ze ndrongoo ikao mwanadamu ye uzandza, yazienshi harimwa izo, basi ndrongoo nne ikao, zilawa shaka hosoni mwa mwanadamu. Mwanadamu, ngwandzo yaenshi harimwa uadilifu. Ye dini ya Kiislamu, inde dini ikao yonesa harimwa uadilifu ho utajiri wahayo. Mwanadamu Islamu, ngwandzo yaenshi harimwa hindri, harimwa maesha mema. Ye dini ya Kiislamu, inde dini premier ikao yonesa Muislamu enamna yabidi, au mwanadamu enamna yabidi yaenshi ndro. Ngisomesa mwanadamu wadjau enamna yabidi yaenshi harimwa uwandzani, harimwa mahaba, harimwa wema, nane zadunga pvo ikao, o wakati kotsuruhusu ya ukana rizidétailler. Yo nde mana ikao ngammonao, ulawana na épisode ya mwando, udja harimwa ye épisode yinu, ze fawaidi ikao ndo razitowa, nana zila natija ikao ndo razitowa, ulawana ne mahadisi yanu. Watukufu Waislamu, ngariparanao, rende mbiyo, haina mdzima ndasi, yadjuwe ya ukana, haina wakati ikao, ndo ye ibada idjo ufanyishiha nayi, yapvo ezilipvwa ngazidjo udja nayi. Na ye ibada kayina udjo ufanyishiha ndro, eka ifanyishiha, yani kaisomwa namna ikao kaidja ladhimu. Hau hauredjeza ili rirengeze kifasaha, haina mwanadamu wakati ikao ndo yaabudia Mnyezi Mungu nayi, ezilipvwa ngazo dja nayi. Na haina wakati ikao ndo ezilipvwa zadja nayi, izo ngazonesao yaukana ye ibada idja nayi. Nezitsongezao ye ibada idja nayi, ndo wakati ikao ndo mndru yaisoma ye ibada nayi. Haizo watukufu, ndo omba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, ulawana ne mahadisi yanu, rirenge ze fawaidi ikao ndo zilio, rirenge ne kheri ikao ndo ilio, ili ridjo udjua uyenshi ndro harimwa uhayati wahatru wa dunia, no uhayati wahatru wa akhira. Na utafadhwali, hosoni mwa wananyasi ikao ndo waridungao harimwa maelezo yanu, watsidodja wetriya paniki ulawana ne kheri inu. Hauka baadhwi ya wandru, ayi, pvala fundi ngwandzo yambe ukana yende yasoma, wandru watsi kwadjasoma. Ayi, pvala fundi ngwandzo yavumbue fulani na fulani. Izo nde zatsongeza leo yinu, o wanadamu waenshio harimwa udziro wa uabudia Mnyezi Mungu tabaraka wa taala. Hauka haina wakati ikao ndo waeleziwa ezidjo ukana kheri, zotso hundriha ndrongoo yo zizimenye. Haizo watukufu, ngaromba Mnyezi Mungu tabaraka wa taala, yariwafikishe harimwa kheri, yarithibitishe harimwa kheri, yaridjaaliye rike mengoni mwa wandru ikao ndo waparo wanadamu harimwa za kheri, ili wadje wende wahundre faida hunu duniani na maudu siku ya kiyama. Utsidiwaze wadjau, hukana ye darasa yinu usane uipartage hosoni mwa Uislamu, baada yapvo uieme, urihentsize haina commentaire ikao ndo uonao ulawana ne darasa yinu, ili idje irifaidishe harimwa zidjao, hata nda yapvo ndo rikaza ukifu, ngaridjo honana harimwa ye épisode numéro 5, ikao ngiyo na ndrongoo muhimu zaidi na rahana zinu ikao ndo rambao. Wassalamu alaikum.